מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ס"א עמוד א'. לאמיר נעמען דף ס' עמוד ב' גאנץ אונטן די לעצטע שורה. תניא וכן היה ר' שמעון בן יוחאי אומר. ס'האבן שוין געהאט איין מימרא פון ר' שמעון, ווען א כהן וויל חתונה האבן מיט א גיורת, ווילאנג זי איז אונטער דריי יאר אלט קען ער גיין חתונה האבן מיט זי. און יעצט ברענגט די גמרא נאך א מימרא פון אים, און ער זאגט אזוי, קברי עובדי כוכבים אינן מטמאין באוהל. די תורה זאגט אונז, זאת התורה אדם כי ימות באוהל. און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן, כל הבא אל האוהל, יעדע זאך וואס קומט אריין, וכל אשר באוהל יטמא שבעת ימים. אין אנדערע ווערטער איז דא אזא מושג ווי טומאת אוהל. ווען לאמיר זאגן איך האב א מת אין א אוהל, און למעשה אינעווייניג איז דא כלים, אינעווייניג איז דא מענטשן, אלעס ווערט טמא. די זעלבע זאך וועט אויך זיין, לאמיר זאגן ס'איז דא א קבר ערגעץ, און א מענטש בייגט זיך איבער דעם, דאס מאכט אים א אוהל, און פאר דעם ווערט ער יעצט טמא. זאגט אבער רבי שמעון זאלסטו וויסן, דאס איז דווקא ביי א איד. ווען איך זאל האבן א גוי, זאגט ער קברי עובדי כוכבים אינן מטמאין באוהל. און פארוואס איז ער מסביר אזוי? שנאמר די פסוק אין יחזקאל זאגט אונז, ואתן צאני, צאני מרעיתי, אדם אתם. דער רבונו של עולם רעדט אויף כלל ישראל, און ער זאגט זאלסטו וויסן אתם קרויים אדם, דווקא כלל ישראל, נאר א איד דאס ווערט אנגערופן אדם, ואין העובדי כוכבים קרויין אדם. אבער א גוי ווערט נישט אנגערופן אדם. און היות די תורה זאגט אונז זאת התורה אדם כי ימות באוהל, אין אנדערע ווערטער די גאנצע די גאנצע פרשה פון טומאת אוהל איז נאר ביי אדם, און די גוי ווערט דאך נישט אנגערופן קיין אדם, פארדעם זאלסטו וויסן, די גאנצע טומאת אוהל באציט זיך נישט צו א גוי און נאר צו א איד. נאר אויף דעם שטעלט זיך די גמרא מיתיבי. לאמיר נאר מינוט ברענגען א פסוק וואס שטייט ביי די מלחמת מדין, וואס עס שטייט דארטן ונפש אדם ששה עשר אלף, וואס מען האט צוריקגעברענגט דארטן די געפאנגענע פון מדין, אלס געווען גוים, זאגט מיר די פסוק ונפש אדם איז ששה עשר אלף. לכאורה פרעג איך דיך, דו זאגסט מיר די גוי ווערט נישט אנגערופן אדם, דא זעה איך די גוי די מדיני, ער ווערט אנגערופן אדם, ממילא א מינוט וואס טוט זיך דא? און אויף דעם ענטפערט די גמרא נע, משום בהמה. ביסט גערעכט טאקע מען רופט אים דארטן אדם, דאס איז אבער נאר אין comparison צו א בהמה. די פסוק רעדט דארטן פון די גאנצע שלל, מען רעדט דארט פון די בהמות וואס מען האט צוריק גענומען, חמורים, בקר, מען רעדט דארט פון א געוואלד זאכן וואס מען האט צוריק געברענגט. און אויף דעם זאגט ער זאלסט וויסן מען האט צוריק געברענגט בהמות און מען האט אויך צוריק געברענגט אדם. אין אנדערע ווערטער, ווען איך זאל פארגלייכן די בהמה מיט א מענטש, איז אוודאי די מענטש ווערט אנגערופן אדם. אבער א מענטש צו א מענטש, ווען מען רעדט נאר פון מענטשן, דעמאלס ווערט ער נישט אנגערופן אדם, ווייל דער גוי ווערט נישט אנגערופן אדם, אתם קרויים אדם, אבער א גוי ווערט נישט אנגערופן אדם. און מילא קען מען נישט פרעגן פון דארטן, היות מען רעדט דארטן אויך פון בהמות, מילא פארגליכן בהמות מיט מענטשן, איז אוודאי ווערט דער גוי אויכעט אנגערופן אדם. פרעגט די גמרא לאמיר גיין צו נאך א פסוק, די פסוק זאגט אונז דארטן ביי די אנשי נינוה, דער רבונו של עולם שיקט יונה דארטן, און ער זאגט דער רבונו של עולם זאגט אים אשר יש בה הרבה משתים עשר ריבוא אדם אשר לא ידע בין ימינו לשמאלו, ווייטער די גוים דארטן פון די שטאט נינוה ווערן אנגערופן אדם, און דארט לכאורה פון וועם רעדט מען דארטן? פון די שטאטס מענטשן, אלעס גוים, און ווי קען זיין מען רופט אן די גוי אדם? און אויף דעם ענטפערט די גמרא נאך מיט דעם זעלבן תירוץ משום בהמה, די פסוק דערמאנט דארטן אויך די בהמה רבה, איז ווייטער וויבאלד ס'שטייט דארטן די ביידע זאכן, די מענטש compared צו די בהמה, אוודאי ווערט אנגערופן אדם, אבער ווען איך רעד נאר פון מענטשן, איז די גוי ווערט נישט אנגערופן אדם, און פאר דעם ווען די תורה זאגט אונז זאלסטו וויסן, וזאת התורה אדם כי ימות באוהל, איז אוודאי רעדט מען נאר פון א איד און נישט פון א גוי. נאר פרעגט די גמרא, לאמיר מיר צוריק גיין צו די מעשה פון מדין, דארטן שטייט אין פסוק, כל הורג נפש וכל נוגע בחלל תתחטאו, אז מען דארף זיך גיין טובל'ן, מען דארף זיך גיין האבן די גאנצע אפר פרה אדומה, דאס הייסט די אלע וואס זענען צוריק געקומען דארטן פון די מלחמה, וואס דער פסוק זאגט אונז זאלסטו וויסן, ווער דארף זיך עס גיין מטהר זיין, כל הורג נפש וכל נוגע בחלל תתחטאו. פרעגט די גמרא איין מינוט, די גאנצע מלחמה מיט מדיין איז דאך אלעס געווען ביי די גוים, און אויב איז איין מינוט אז מען דארף זיך גיין מטמא זיין, מטהר זיין דורך א פרה אדומה, אין אנדערע ווערטער ביסט געווארן טמא, וואס הייסט ביסט געווארן טמא? אה לכאורה דורך טומאת אוהל, ווייל האסט געדילט מיט מתים דארטן, און אויב אזוי זעה איך דאך קלאר אז די גוי קען יא גיין מטמא זיין, און מילא פרעג איך דיר נאכאמאל רבי שמעון, דו זאגסט מיר זאלסט וויסן די גאנצע טומאת אוהל איז נאר דא ביי א איד, דא זעה איך אז זיי האבן זיך געדארפט גיין מטהר זיין, אז זיי האבן זיך געדארפט מטהר זיין, אין אנדערע ווערטער מיינט עס אז די גוי קען יא מטמא זיין טומאת אוהל. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, דילמא איקטול חד מישראל. די גמרא וויל פרובירן אפשר מיט אזא סארט תירוץ, אפשר האט ער געהארגעט איינער פון א ישראל, און אויב אזוי קומט דאך אויס, איין מינוט, א ישראל אוודאי איז מטמא, און ממילא זאלסטו וויסן כל הורג נפש בין איך דאך נישט זיכער וועם דו האסט געהארגעט וואס איז דא פונקטליך געשען, איז פיין זאל מען זיך גיין טובל'ן זאל מען זיך גיין מטהר זיין דורך פרה אדומה. אבער אוודאי ווען איך זאל קלאר וויסן אז ס'איז געשען צו א גוי, און די איינציגע זאך וואס איך האב געהאט דארט איז טומאת אוהל מיט א גוי, וועט רבי שמעון זאגן אה, דאס איז אוודאי גארנישט, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. די ראשונים מוטשען זיך אביסל מיט דעם תירוץ, וואס מיינט? מ'האט זיך געהארגעט איינער דעם צווייטן, יעדער האט דאך אכטונג געגעבן ס'זאל נישט זיין אזא סארט זאך, און וואלט ווען יא געווען אזא זאך, וואלט מען דאך גלייך געכאפט, און מילא אביסל דארף מען אביסל מער פארשטיין דעם תירוץ וואס די גמרא האט געוואלט פארשטיין, נאר די גמרא גייט שוין באלד ברענגען נאך א תירוץ, און מילא קען מען עס אביסל אויפן זייט לייגן, אבער באמת איז דאס איין תירוץ וואס די גמרא גיבט, אז דילמא איקטול חד מישראל. נאר פרעגט די גמרא ורבנן, וואס איז ענקער שיטה רבנן? דאס הייסט די גמרא האט פארשטאנען עס איז דא א דעה חולקת אויף ר' שמעון, היות ר' שמעון זאגט אונז וכן היה ר' שמעון בן יוחאי אומר, כאילו דאס איז זיין מהלך, איז דא איינער וואס איז זיך חולק, ווער איז דאס רבנן? זיי האבן געהאלטן טומאת אוהל? נו אוודאי, ביי א גוי אויכעט. ווי ווייסן זיי? אויף דעם זאגט די גמרא ווייל דער פסוק זאגט אונז ולא נפקד ממנו איש, עס האט נישט געפעלט קיין איינער פון די אידישע סאלדאטן, אין אנדערע ווערטער אלע זענען צוריק געקומען, און ממילא טענה'ן זיי צו ר' שמעון, דו ר' שמעון האסט מיר געוואלט פארענטפערן, אה דו ווייסט פארוואס מען דארף זיך גיין מטהר זיין, דילמא איקטול חד מישראל, קען זיין מ'האט געהארגעט א אידישע סאלדאט. ניין אבער די תורה זאגט מיר אלע זענען צוריק געקומען. אלא מאי פארוואס הייסט די תורה מען דארף זיך יא גיין מטהר זיין? תירוץ איז, ווייל ביי א גוי איז יא דא אזא מושג ווי טומאת אוהל. און פאר דעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן איך בין זיך חולק מיט דיר. און איך האלט אפילו ביי עכו"ם, אפילו ביי א גוי, איז אויך דא אזא מושג פון טומאת אוהל. אויף דעם זאגט די גמרא ורבי שמעון בן יוחאי, נו, וואס איז דיין מהלך? ער זאגט דאך גוט. אויף דעם זאגט ער ניין, לא נפקד ממנו איש לעבירה. אין הכי נמי די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן לא נפקד ממנו איש. דאס מיינט אבער נישט אלע זענען צוריק געקומען לעבעדיגערהייט. וואס די תורה וויל דיר ארויסברענגען איז נאר אז קיינער איז נישט געפאלען דארט מיט זנות. די בנות מדיין, זיי האבן געזען די אידישע סאלדאטן קומען אריין, האבן זיי זיך געוואלט פארפירן. און למעשה זאלסטו וויסן, זאגט מיר די תורה לא נפקד ממנו איש, און פאר דעם זאלסטו וויסן קיין עבירה האט מען נישט עובר געווען, זענען אלע צוריק געקומען? ניין נישט דווקא, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ווען די תורה זאגט מיר גיי דיך מטהר זיין, דו ווייסט פארוואס? ווייל דילמא קטלי חד מישראל. רבינא אמר, רבינא גייט מיט א צווייטע מהלך, און ער זאגט לאמיר דיר מסביר זיין שיטת ר' שמעון. אוודאי ר' שמעון האלט זאלסטו וויסן נהי דטמאינהו קרא מאטמיה באוהל, אוודאי ער האלט זאלסטו וויסן טומאת אוהל פאסט נאר צו כלל ישראל, א איד קען מטמא זיין טומאת אוהל, א גוי קען נישט מטמא זיין טומאת אוהל. ווי ווייס איך? דכתיב אדם כי ימות באוהל. תורה זאגט מיר זייער קלאר, דו מוזט דו מוזט זיין א אדם, א גוי ווערט נישט אנגערופן קיין אדם, און פאר דעם זאגט רבי שמעון זאלסטו וויסן, טומאת אוהל פאסט נאר צו א איד. איי האסטו געפרעגט דארטן פארוואס דארף איך זיך גיין מטהר זיין? סאו אונז האבן גערעדט א גאנצע צייט, איז יא דא אזא מושג ווי טומאת אוהל ביי א גוי און נישט דא, און פאר דעם מוז איך רעדן פון אידישע סאלדאטן? זאגט ער ניין, מי מגע ומשא, מי מעתיני קרא. אז דו קוקסט אריין אין פסוק ווי די תורה רעדט אונז ווען מען רירט עס physically אן, זאגט מיר די תורה דארטן, ועל הנוגע בעצם או בחלל או במת או בקבר. די תורה רעדט נישט פון קיין ווארט פון אדם דארטן. אין אנדערע ווערטער, די גאנצע condition פון אדם איז נאר ביי טומאת אוהל. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, א גוי האט נישט קיין שייכות צו טומאת אוהל, ווייל אדם ווערט ער נישט אנגערופן. מגע ומשא, דאס אוודאי יא. היות די תורה דערמאנט נישט דאס ווארט אדם דארטן. און ממילא זאג איך פארשטיי איך זייער גוט יעצט. די תורה זאגט מיר דו סאלדאט ביסט צוריק געקומען, גיי דיך יעצט מטהר זיין. כל הורג נפש וכל נוגע בחלל, תתחטאו גייט זיך מטהר זיין. פארוואס? ווייל עס קען זיין דו האסט אנגערירט. אוהל? ניין, אוהל די גוי קען נישט מטמא זיין באוהל, אבער אנרירן דאס האסטו יא געקענט, און פאר דעם דארף זיך גיין מטמא זיין, דארף זיך גיין מטהר זיין מיט פרה אדומה, און פאר דעם פארשטיי איך עס זייער גוט, רבי שמעון לשיטתו, זאלסטו וויסן, תורה רופט עס אדם, טומאת אוהל איז נאר דא ביי א איד, אבער נישט ביי א גוי. זאגט די הייליגע משנה, אירס את האלמנה, לאמיר גיין צו א נייע נושא, ווען איינער זאל האבן אירוסין מיט א אלמנה, ער איז א כהן, און למעשה ווען ער איז ממנה להיות כהן גדול, יעצט צווישן אירוסין מיט נישואין, מען האט ממנה געווען, אה, מזל טוב דו ביסט יעצט געווארן כהן גדול, די שאלה איז זאגט איין מינוט, קען איך יעצט ווייטער גיין מיט מיין כלה צו נישט? שוין געווען דא אירוסין, שוין געווען דא קידושין, בשעת ווען איך בין געווען א כהן הדיוט אוודאי האב איך זי געמעגט נעמען, נאר יעצט וואס איך בין געווארן כהן גדול אלעמאל קען איך נישט נעמען, קען איך יעצט ווייטער גיין צו קען איך נישט ווייטער גיין? און אויף דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן יכנוס, יא דו קענסט ווייטער גיין ס'איז אלעס פיין און וואויל. דערציילט די משנה א מעשה, ומעשה ביהושע בן גמלא, שקידש את מרתא בר בייתוס, ער האט מקדש געווען, עס איז געווען אירוסין צווישן אים מיט מרתא בר בייתוס, ומינוהו המלך להיות כהן גדול, און צווישן די אירוסין מיט נישואין איז ער טאקע געווארן כהן גדול, וכנסה און האט זי טאקע אריינגענומען. זי איז געווען די אלמנה, און למעשה האט ער זי געקענט ארייננעמען, ווי מען האט יעצט געלערנט, היות בשעת אירוסין איז דאס אלעס געווען okay, ער איז דאך נאר געווען דעמאלטס כהן הדיוט. איז אפילו יעצט האט זיך געטוישט זיין status, יעצט איז ער כהן גדול, זאלסטו וויסן איז אלעס פיין, און ער קען זי ארייננעמען. זאגט די משנה נאך א דין, שומרת יבם שנפלה לפני כהן הדיוט. וואס ווען די כהן הדיוט האט פארלוירן א ברודער? זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין קינדער, האסטו יעצט א פרוי וואס פאלט צום כהן הדיוט. יעצט למעשה אין דעם פאל, די מינוט זי איז יעצט געפאלן צו אים צו יבום, מיינט עס דאך אז זי איז א אלמנה. יעצט למעשה, די כהן הדיוט האט נישט קיין שום פראבלעם מיט א אלמנה, איז אוודאי קען ער יעצט גיין מאכן יבום מיט זי. נאר וואס, ונתמנה להיות כהן גדול, פאר ער האט געמאכט יבום מיט זי, איז ער יעצט געווארן כהן גדול. אויף דעם די הלכה איז, אף על פי שעשה בה מאמר, אפילו לאמיר זאגן ער האט שוין געמאכט מיט זי מאמר, וואס די גאנצע מאמר איז באמת א קידושין דרבנן, וואס האסטו געזאגט איין מינוט, ס'איז שוין דא כאילו געווען אירוסין. אויף דעם זאג איך דיר ניין, הרי זה לא יכנוס. זאלסטו וויסן יעצט קענסטו די מער נישט ארייננעמען. היות דא איז נישט געווען קיין קידושין. ווען ס'איז געווען אירוסין ווי מ'געבט אין די פריערדיגע פאל. פשט איז, מ'האט שוין מקדש געווען די פרוי. א דאורייתא'דיגע קידושין. זאלסטו וויסן יעצט ביסטו געווארן נתמנה אלס כהן גדול. דאס איז שוין דיין ווייב דו קענסט ווייטער גיין ס'איז אלעס פיין און וואויל. ביי יבמה די איינציגסטע זאך וואס ענק האבן אין common איז דאך נאר די זיקה. יא איך ווייס ס'איז געמאכט מאמר, אבער מאמר איז גארנישט מיט דאורייתא ס'איז דאך נאר מדרבנן, און פאר דעם זאלסטו וויסן, הרי זה לא יכנוס, דו קענסט נישט ארייננעמען די פרוי, היות דו ביסט יעצט געווארן כהן גדול, קענסט דיך נישט נעמען קיין אלמנה, דיין שייכות צו זי איז נאכנישט גענוג שטארק, און פאר דעם זאלסטו וויסן, הרי זה לא יכנוס. זאגט די גמרא תנו רבנן, מנין שאם אירס את האלמנה ונתמנה להיות כהן גדול שיכנוס. לאמיר דא מבאר זיין דעם ערשטן דין פון די משנה. זאלסטו וויסן, דו האסט מקדש געווען א אלמנה, ביסט גענוי געווען כהן הדיוט, שפעטער ביסטו געווארן כהן גדול, קענסטו זי ווייטער ארייננעמען. פון ווי ווייס איך דאס? ברענג מיר עפעס א פסוק. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן תלמוד לומר, עס האבן דאס שוין געלערנט, יקח אשה. די תורה זאגט אונז, כי אם בתולה מעמיו יקח אשה. לכאורה די תורה וואלט נישט געדארפט צולייגן דאס ווארט אשה. תורה וואלט געקענט זאגן כי אם בתולה מעמיו יקח. דאס הייסט מ'רעדט דאך דארט אין דעם פסוק אלמנה גרושה וחללה זונות אלה לא יקח. כי אם בתולה מעמיו יקח. ענדיגט די פסוק דא. וואס לייגט מען צו נאכאמאל דאס ווארט אשה? נאר דאס ווארט איז איבריג זאלסטו וויסן די תורה וויל ארויסלערנען ס'איז דא אמאל א אלמנה וואס דו מעגסט יא נעמען. דו ווייסט אין וועלכע פאל דו מעגסט יא נעמען די אלמנה? אויב ביסטו געווען כהן הדיוט, און דו האסט טאקע מקדש געווען די אלמנה, ווייל דו האסט געמעגט, יעצט גראדע ביסטו געווארן כהן גדול זאלסטו וויסן ס'שטערט מיר נישט, קענסטו ווייטער גיין דו קענסט זי נעמען. ווי ווייס איך דאס פונעם איבריגן ווארט אשה? דאך פרעגט די גמרא אי הכי שומרת יבם נמי, אויב דו זאגסט מיר שוין דא אזא סארט היתר, און ס'איז דא עפעס א אלמנה וואס דו מעגסט נעמען, טו די זעלבע זאך פאר די אלמנה, וואס זי איז גראדע דיין יבמה, טו די זעלבע זאך מיט זי אויכעט. און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, אשה ולא יבמה, די תורה באטאנט אונז דאס ווארט אשה, ס'מוז דאס שוין זיין א שטיקל אישות, ס'מוז דאס שוין זיין עפעס א שייכות דא צוזאמען, און היות דער מענטש וואס האט מקדש געווען זיין ווייב, אוודאי זי איז א אשת איש, א צווייטער מענטש זאל גיין וואוינען מיט זי, חייב מיתה. נאר דא, דו נעמסט א יבמה, דו האסט נאכנישט קיין שייכות מיט זי, יא ס'איז דא א זיקה, אבער דאס איז אלעס נאר וועגן דעם ברודער וואס ער איז געשטארבן, דאס הייסט נאכנישט קיין אשה, און פאר דעם זאלסטו וויסן, ליגט עס נישט דא אינעם תורה, ליגט עס נישט דא אינעם פסוק, און פאר דעם, אז זי איז געווען א ארוסה, און זי איז געווען א אלמנה, אוודאי מעגסטו זי נעמען, יעצט ביסטו געווארן כהן גדול מעגסטו זי נעמען, אבער אויב זי איז נאר דיין יבמה, זאלסטו וויסן דעמאלס קענסטו זי נישט נעמען. זאגט די גמרא אויף דערמאנט אין די משנה מעשה ביהושע בן גמלא, יא וואס ער איז געווארן כהן גדול, נאר די גמרא איז מדייק דעם לשון מינוהו אין נתמנה לו, ס'איז אינטערעסאנט צו באמערקן אז מינוהו מיינט מען האט אים באשטימט, אין אנדערע ווערטער דער קעניג איז דא געקומען ער האט מחליט געווען ער גייט ווערן כהן גדול, נתמנה, פשט איז אז אלע כהנים סנהדרין זענען זיך צוזאם געקומען, לאמיר אויסוועלן ווער איז דער בעסטער קאנדידאט, ווער איז דער גרעסטער צדיק, ווער איז דער פאסיגער מענטש צו ווערן כהן גדול, דאס איז קיינמאל נישט געשען, נאר וואס דער מלך האט מחליט געווען, ער איז כהן גדול און דא האט זיך עס געענדיגט. איז אמר רב יוסף, האט געזאגט רב יוסף, קטיעא כחזינא הכא, איך זע דא כאילו א קשר פון רשעים וואס געשעט דא, כאילו אין אנהייב די ערשטע בית המקדש איז נישט געווען אזא מושג, ווי מען האט שוין געלערנט אין מסכת יומא אנהייב ביים דערמאנט דארטן, ווי עס איז געווען נאר ממש געציילטע כהנים גדולים דורכן גאנצע צייט פון ערשטן בית המקדש. וואס מער איז אנגעקומען יעצט אין די צווייטע בית המקדש האט זיך שוין געטוישט געווען איבער 300 כהנים גדולים, פארוואס האט זיך געטוישט א גאנצע צייט? קיינער נישט געווען באמת ראוי צו זיין, נאר וואס מען האט עס געקויפט דורכן מלכות, און מילא האט ער דא שוין געזאגט קטיעא כחזינא הכא. דאמר רב אסי ווי רב אסי האט אונז געזאגט, תרכבי דדינרי, דאס איז דריי קבים פון דינרים, עיילא ליה מעשה בביתוסית, די מעשה בביתוסית וואס זי איז געווען די ארוסה כאילו פון דעם מאן, זי האט עס געגעבן לינאי מלכא, זי האט עס געגעבן פאר ינאי המלך, עד דמוקי לה ליהושע בן גמלא בכהני דרברבי, ביז ער האט appointed רבי יהושע בן גמלא אלס כהן גדול. אין אנדערע ווערטער, זיין כלה זי האט אים דאס געקויפט, זי האט אפגעצאלט דעם קעניג, און דער קעניג האט דורך דעם ממנה געווען דעם מענטש, דעם יהושע בן גמלא, אז ער זאל ווערן כהן גדול. הגם ס'דא א שמועס לגבי דעם, ווער איז ער געווען, איז ער יא געווען א חשוב'ער מענטש, איז ער נישט געווען א חשוב'ער מענטש, ווייל דא לכאו' זעט מען אז ער איז בכלל נישט געווען ראוי דערצו, נאר וואס מ'האט אים ממנה געווען דורך דעם וואס זי האט געצאלט דערפאר. אין אנדערע פלעצער זעט מען אז ער האט מורא'דיג שטארק אויפגעטון, ווי עס ווערט דערציילט אויף אים, אז ער איז געווען דער וואס האט געמאכט זיכער אז יעדע פלאץ איז דא מענטשן וואס לערנען מיט די קינדער, זאל נישט ווערן פארגעסן תורה, מען האט אים זייער משבח געווען. און וועגן דעם שטעלט זיך אביסל די שאלה דא, איז ער יא געווען ראוי איז ער נישט געווען ראוי? און פאר דעם איז דא אזעלכע וואס זאגן, לכתחילה איז ער נישט געווען ראוי, נאר שפעטער וואס ער איז געווארן כהן גדול, האט ער זיך געארבעט און האט זיך פארבעסערט, און אמת טאקע איז ער יא געווען ראוי. און עטליכע מהלכים איז דא, ס'איז נאר אינטערעסאנט צו באמערקן, אנדערע זאגן ס'איז דא צוויי יהושע בן גמלא'ס, עיין בראשונים, ס'איז גאנץ אינטערעסאנט. נאך א משנה. זאגט די הייליגע משנה, כהן גדול שמת אחיו, א כהן גדול וואס האט פארלוירן זיין ברודער, איז חולץ ולא מייבם. זאלסטו וויסן חליצה דאס דארף ער יא מאכן, יבום דאס קען ער נישט מאכן. פארוואס? ווייל ער איז דאך א כהן גדול. איי מ'האט עס שוין געלערנט אין די פריערדיגע משנה? תירוץ איז ניין, איך וואלט אפשר געמיינט אז אפילו חליצה גייט ער אויך נישט מאכן. וואס מ'גייט דא שפייען און זי געזאגט ער וויל מיר נישט נעמען, א גאנצע procedure, אפשר פאסט עס נישט, ער איז דאך פארט די כהן גדול. און אויב איז אפשר דארף מען גארנישט טון, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן כהן גדול שמת אחיו, איך ווייס, זי גייט טאקע מאכן יבום אוודאי קענסטו נישט מאכן זי איז דאך אלמנה, אבער זאלסטו וויסן חולץ ולא מייבם חליצה דארפסטו יא מאכן. אויף דעם זאגט די גמרא קא פסיק ותני לא שנא מן האירוסין ולא שנא מן הנישואין, לכאורה זעהט אויס די לשון דא, ס'גייט נישט אן פארוואס זי איז געווען א אלמנה, צו זיי האבן שוין לאנג חתונה געהאט און יעצט די ברודער געשטארבן יעצט איז זי געפאלן צו יבום, אדער ניין ס'איז נאר דא געווען אירוסין קוים וואס זיי קענען זיך און יעצט איז דער חתן געשטארבן יעצט איז זי געפאלן צום ברודער צום כהן גדול. און אויף דעם קלערט די גמרא בשלמא מן הנישואין, פארשטיי זייער גוט, אויב מ'רעדט דא מן הנישואין איז עשה ולא תעשה הוא. פאר דער כהן גדול זאל נעמען די פרוי, האסטו דא צוויי פראבלעמען. ערשטנס האסטו א לאו, אלמנה לא יקח. צווייטנס האסטו א עשה אז ער דארף נעמען א בתולה. און די פרוי איז נישט קיין בתולה, און אוודאי אלמנה איז זי אויכעט. און ממילא האסטו א פראבלעם מיט זי. ערשט האסטו א לאו, דו טארסט נישט נעמען קיין אלמנה. און צווייטנס, דו האסט א עשה, דו מוזט נעמען א בתולה. און ממילא פארשטיי איך זייער גוט כהן גדול קענסט נישט נעמען אזא סארט פרוי. איי איך האב א עשה וואס זאגט מען גייען מאכן מצוות יבום, איך פארשטיי, אבער דאס פארשטיי איך, זאלסטו וויסן, ס'איז אן עשה ולא תעשה הוא, ואין עשה דוחה לא תעשה ועשה, דאס איז דאך יעדער איינער מסכים, אויב האב איך דא נאר אן עשה פון יבום, דאס קען נישט גיין אקעגן א עשה מיט א לא תעשה. און מילא פארשטיי איך זייער גוט, אויב איז זי יעצט געפאלן צום כהן גדול, יא זי איז געפאלן צו דיך צו יבום, אבער זי איז מן הנישואין, האסטו צוויי פראבלעמען, איז אוודאי נישט די מצוה פון יבום שטערקער פון דעם. נאר אלא מן האירוסין, נאר אויב אבער זי קומט מן האירוסין, אין אנדערע ווערטער, זי איז נאר געווען חתן כלה, יא ביסט גערעכט טאקע זי האט א דין פון אלמנה, אבער א בתולה איז זי נאך אלץ, זיך נאר דא געווען אירוסין, אויב אזוי קלער איך אפשר, יבוא עשה וידחה לא תעשה, זאל קומען די עשה פון מצוות יבום, זאל דוחה זיין די לא תעשה, און ממילא, עשה דוחה לא תעשה, דאס ווייסט מען דאך די הלכה איז אזוי. און ממילא פרעג איך דיך, וואס מאכסטו מיר דא כאילו יא, זאלסטו וויסן כהן גדול זי געפאלן צו דיך, נישט דא וואס צו רעדן. אפשר איז יא דא וואס צו רעדן, טאקע נישט מן הנישואין אבער מן האירוסין איז יא דא וואס צו רעדן. און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן, גזירה ביאה ראשונה אטו ביאה שניה. אונז האבן שוין גענוצט דעם תירוץ, אונז האבן שוין געהאט דעם שטיקל, זאלסטו וויסן, ניין, כ'האב מורא, אין הכי נמי אפשר די ערשטע ביאה וואלט נישט געווען קיין פראבלעם, ווייל מיט דעם ביסטו דאך מקיים די מצוה פון יבום, וואלט איך אפשר געקענט זאגן עשה דוחה לא תעשה, אבער וואס די היתר שפעטער זי אנגיין מיטן ביאת, זי דאך זיין דיין ווייב, וואס דו האסט זיך וועלן וואוינען מיט זי, און מילא דא האב איך א פראבלעם, אין הכי נמי די ערשטע ביאה איז א מותר, צווייטע אבער נישט, און פאר דעם האט מען גוזר געווען זאלסטו וויסן נישט קיין חילוק אין וועלכע מצב זי קומט, אפילו זי קומט צו דיך נאר מן האירוסין, וואס דעמאלטס וואלסטו אפשר געהאט א קלער צו זאגן אה עשה דוחה לא תעשה, לאז עס יא צו, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן ניין, כ'האב מורא, אטו ביאה שניה, און פאר דעם זאלסטו וויסן כהן גדול, דו האסט א פרוי וואס איז געפאלן צו דיך צו יבום, זאלסטו וויסן נישט דא אזא זאך, דו זאלסט קענען מאכן יבום מיט זי. וואס יא? גיי מאכן חליצה. איי ס'פאסט נישט מיט שפיין? יא, טאקע מיט שפיין. ס'איז אינטערעסאנט צו באמערקן, די ראשונים רעדן וואס מיט א קעניג? ער קען יא מאכן יבום מיט חליצה? איז הלכה איז ניין אז ער קען נישט, און אפילו חליצה קען ער נישט מאכן, ווייל דאס איז שוין טאקע נישט קיין כבוד פאר אים. איינער זאל קומען דא שפייען אויפן קעניג, וואס דו ווילסט מיך נישט נעמען? אוודאי דאס קען מען נישט טון ביי א קעניג. און פאר דעם אדער זאל קומען א צווייטער ברודער, ער זאל גיין און זי מאכן חליצה אדער יבום, אדער זי וועט זיין אסורה לשוק, ווייל זי וועט נישט האבן קיין ברירה און מיט קיינער וועט זי נישט קענען חתונה האבן. פארוואס? ווייל א קעניג קען נישט מוחל זיין פאר זיין כבוד. כהן גדול קען מוחל זיין, אבער דער קעניג קען נישט מוחל זיין, פאר דעם האט זי נישט קיין ברירה, אדער גיין מיטן ברודער, אדער זי בלייבן שטעקן און זי וועט זיין אסורה לשוק.